igama qaleli veggie. Iveggie The sausage. The sausage. Sausage into zesikhiwa. Sausage mdawini vele ngizenza kubuza. Sausage yini sausage? Sausage inyama. Kodwa inyama processiwe elungisiweyo ngenyama. Iprocesswa mbani? Abathengisayo. Uyakubona ndabolo ngifuna ukwazi isecret phakathi ukuthi sausage kuyini. Ngawazi ukuthi mdawini mina ezinye izinto iyabe ngifuna ukwazi ukuthi ngizwisise. That's why izinto ngingahle. Hayi manje lokhu kumnandi. Uyabona sausage anti kuloku yiplastic okungaphandle anti. Then phakathi bayakuhloma inyama ecrushiweyo. Inyama yani? Kukhona kwesikhathi yaba ngeyenkomo, kwesikhathi ngeye ingulube, iphoko. Kwesikhathi ngeyenkukhu. Kodwa konke kuthiwa ngama sausage. Uyabona? So iplastic efakwa ngeyani? Iplastic sijuice le plastic phela. Plastic liyana ngikwathi eziwa ngani. Engxeye kungaba la engxeye lithumbu le something, lithumbu lengulube. Uyabona? Manje abanye abafundisi badabadle. Anje yabona le mix. Hayi laphana kuyabe kuyisikhumba kuphela then nxa ufakeni inyama phakathi yenkomo aso yengulube. Even iplastic liyana ingeyani. Ingengulube. Hayi mdawini nanguzwisisi. Indaba. Sausage. Sausage. Kuyini sausage? Khona ukuze kuthiwe sausage. Ibizo ukuthi lavela ngapha. Ngifuna imix. Ucreator webizo ngubani? Hayi angikwazi lokho madlalile. Uyabona lokho simple lana. Phakathi inyama ephakathi kwani kwe-plastic. Ngifuna ukwazi ufounder wakhona, ufounder. Madlalile ngaba kwazi khona kungakuthi yikho phela ngifuna ukuzwisisa mdawini. Anje yabona ukuthi enye into siyasibonga kuhle. Ubuzo uthi ngicela sausage. Ngicela sausage. Kufakweni ngubani? Iplastic leyi bayifakelani? Ngubani ongafaka iplastic? Ukuthi bambi phela inyama ephakathi. Kuyafanana le ice cream. Antshana kuloku liphepha lokhana okuphandla. Sokusiba le ice cream phakathi. Kodwa uliphepha lokhana kuyadliwa. So wena ungathi ufuna ukwenza ufuna ukuzwa ihardness. Uyahlanya madlalile sausage lami. Hani uyafuna ukufila nje. Ufilani? Ngikuchasisele ukuthi kuyini. But ukufila mdawini just feel it. Wena akuzoyivina abantu besithi Philip is here. Ukuthi Philip is here. So nifuna ukufila sausage. Philip is here. Ufila bijana ukuthi ngibonga ukuthi kunjani. Uyafila njani? Ngifuna ukubotoza mdawini ngizwe. Ubotoze kuphela. Nginambe sensidla lapho botoze khona. Khathi ukubotoza kule ndawo mdawini ngoba yabo. Khathi wabe usubambile ngezandla zakho. Hayi mdawini into ongayilwela. Hygiene ndoda lokho anti ime ngidlayo. Hygiene yani. Awukwazi udla sausage. Angaze ngidle konkubuza ngidle indaba zakho. So ufuna ukufila elami.